kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:11. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na udto mga tugang, inina ang kateleponan kan mga bareta ang unyan na aga, aldaw na Webes Petsa 25 kan Marso 2021. Ako po si Angel Mustaza, an sa indong magiging tagapagbareta. Sa pamayo kan mga bareta sa lado lokal, mass vaccination sa mga ayam gigibuhon sa Kandaraga, LGU. Gun licensing caravan mapuon sa agas sa Tiwi Albay. Mga barangay frontliners dapat matauwanin proteksyon. CPP nagpaliwanag sa ambush sa Labo, Camanorte. Bareta sa lado ni nasyonal, mga estudyante dapat magparehistro para sa masunod na eleksyon. Mga empleyados kan Senado babakunahan. Sa ibang nasyon, mga basura ipapabalik kan Malaysia sa Amerika. Sa sports, Pinoy MMA fighter mapapalaban naman sa masunod na bulan. Detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Apera sa pigkakasibutan na kampanya kontra sa COVID-19, ang gobyerno lokal kan Daraga Albay sa paagi kan Municipal Agriculture Office nasisibot ngunyan sa kampanya kontra sa rabies nin mga ayam. Ini sa rason na konsinda makondukta nin mass vaccination sa mga ayam sa Marso 27 sa Daraga Covered Court kung sain maabot sa 12,000 na mga ayam na may iba-ibang rasa ang piglalaoman na matutudukanin bakuna kontra sa rabies tanganing makasiguro na ang mga inilibre sa rabies in kaso makakagatman. Apera kaini mapagibumansinda nin dog pound para makadakop o para sa mga maradakop na ayam o asong kalye o askal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Kay puwa na maproteran ang mga frontliners sa kada barangay dahil sindaan nakaprentera asin direktang nakakasalamuha kan sa indang mga kabarangay. Iniyan rason kung nata nagdederecho sa barangay si ang Provinciano Party List Representative Alfred de los Santos tanganing magtaonin mga face mask, face shield asin mga alkohol. Sigun kay de los Santos, importanteng marhay na ang mga barangay frontliners ang salbado sa COVID-19 asin iba pang helang tanganing magampanan nindaan sa indang trabaho. Mantang nagtao man siya nin asigurasyon sa mga probinsyano na padago siyang matabang sa abot kan sa iyang makakaya. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Itinalaan kan Police Regional Office No. 5 ang duwang aldaw na gun licensing caravan sa Marso 26 asin 27 sa Tiwi Albay tanganing matauwanin panahon ang mga tag-sariri nin badil na may pasong lisensya na mabaagoan sa indang lisensya na diin naman kay puwan magdigdi sa Legazpi City.
Sinabi ni Police Major Malu Kalubakib, tagapagtaramkan PRO5 sa Camp Simeon Ola na ang firearms holders kinakaipuan na magkuangunan ng license to own and possess firearms bago iparehistro ang badil. Sa iyang sinabi na kaibahan sa caravan ang neuropsychiatric examination, drug testing, firearm registration as in provisional LTO PF. Parte ini kan sa indang kampanya kontra sa loose firearms. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tinawanin doon kan Partido Komunista kan Pilipinas na salindong kan international rules on the conduct of war na may basehan ang pag-atake kan mga miyembros kan New People's Army sa Labo, Camarines Norte na ikinagadan ng 5 mga pulis ka nakaaging aldaw. Sa indang sinabi na lehitimong military action ang nangyari base sa international rules on the conduct of war. Ang komento kan CPP iyon sa indang kasimbagan sa pagkondenar kan Commission on Human Rights sa nasabing insidente. Sa indang sinabi na ang mga nagadan na pulis sa gabos armado kan nangyari ang pag-atake kan mga rebeldeng komunista. Preparado man na magsimbag si Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City, manungod sa pagkasabay kan sa iyang pangaran sa tatawan nin show cause order kan sentral na opisina kan Department of Interior and Local Government, manungod sa kunata siya ang nabakunahan na kontra sa COVID-19. Sa entrevista kan DZGB News kay Rosal, wala man siya ninbalak na mainot na magpabakuna. Alagad nasa listahan na siya kan Department of Health Bicol sa mga nakalinyadang babakunahan. Mantang kumpiyansya sa na solamente ang obeto kan sa iyang pagpapabakuna. Iyo ang mapalangkaw asin mainganyar ang mga healthcare workers, maging ang mga syudadano na magpabakuna kontra sa nasabing helang. Sa ngunya, nagtaong asigurasyon si Rosal sa mga Ligaspeño na wala man ni dapat na ikahadit dahil siya ang masimbag sa DILG oras na mabot ang nasabing order. Bilang pagtaong suporta asin pagpapakusog kan Taranuman Project, personal na nagpartisipar si Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo sa pagdistribuir nin mga gamit pagtanom sa nagkapirang asosasyon kan mga paratanom sa probinsya kan Albay. Sigun kay Cabredo, dakulang katabangan ang mga itinaong gamit, tanganing mapadali ang proseso kan pagtanom kan mga albayano. Mantang padagos man ang pagbisita niya sa mga barangay sa iyang distrito, tanganing magdistribuir nin pangtanom, food packs, asin inganyaron ang lambang na babanwaan, partikular na ang mga kababaihan asin jóvenes na mag-imbelto sa pagtanom, tanganing makasustinir kan sa indang pagkabuhay. Uminabot sa 30 milyon pesos na naging danyos perwisyo kan nangyaring panunulo sa mga heavy equipment sa barangay Miti, Camaligalbay kan uminaging banggi. Basado sa naging investigasyon ni Bureau of Fire Protection, Fire Investigator Senior Fire Officer 1 Ruth Ramos, 30 milyones ang kantidad kan danyos kan sinulong 4 na backhoe, sarong drilling machine, sarong industrial compressor, sarong service miner, asin sarong kubo. Mantang wala pa man sindan na i-establishar na personang posibleng may kagigibuhan kanasabing insidente. Kung magigiramduman kanakalis na taon bulan ni Marso, sinuluman ang mga ekipahe kan lugar kan daipan namid bidang mga persona. Sa ngunyan padagos pa ang investigasyon kan Kamalig Municipal Police Station asin BFP sa nasabing insidente. Yan ang kabilugan kay na Bareta sa lado lokal, tataod ang sa lado nasyonal. Sa pulugan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pack. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilihin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo.
free 2 sachets na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggie Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. So number 1 yun, sir. Immuni Plus? Sir, ang Immuni Plus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with Immuni Plus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C Immuni Plus has 100% Reni vitamin D and zinc. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Yangmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Yangmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal.
Target kan Senado na mabakunahan kontra COVID-19 ang mga empleyado kayni asin mga tauhan na kaipuhan kan mga senador sa pagpasar nin leyes. Iniyan sinabi ni Senate Majority Leader Mig Subiri matapos toyawon ang mga report na may mga barangay official nang natudukan nin bakuna kontra COVID-19. Tinawanin doon ni Zubiri na may kukonsiderar na frontliner ang mga nanasa Senate employees dahil dakula ang kontribusyon ninda lalo sa pagpasar nin mga lay dahilan sa tabang ka na Senate employees kaya napasar ang Bayanihan 1 and 2. Paliwanag ni Zubiri na bako mga senador kundi mga empleyado ang sa indang ipinakihuron sa IATF na mabakunahan sa lalong madaling panahon. 5,000 doses nin bakuna para sa 2,500 na Senate employees ang sa indang pigahagad sa IATF kung sa inkaipuhan na mabakunahan sinda para pagbalik nin sesyon sa Mayo. Preparado sinda lalo na nagrarani na ang budget session na kadakol ang nagduduman para ihagad din pondo ang sa indang mga ahensya. Sinabi pa na dakol ng empleyado kan Senado ang tinamaan nin COVID-19 asin kung magpapadagos ini na maapektaran ang pagpasar nin mga lay kung naka-quarantine ang mga staff, mga taga-bills, asin ang index asin iba pang empleyado. Sinabi man ni Senate President Tito Soto III na nakahuro na kan Senate Secretariat ang gamaleya para bakuna o para sa bakuna asin nagtugot na sindang magtagama nin bakuna pero karaw ni Soto na kun bagulbol o nakaya bagulbol ang IATF sa pagre-request nindang bakuna dahil sa pigbabatikos ninda ang IATF. Pipaimbestigaran ni Presidente Rodrigo Duterte ang ininsirong movie star na enot ng nagpabakuna kontra COVID-19 sa Parañaque City. Sa iyang ulat sa bayan, dai pinag-unambitan kang presidente ang pangaran kan artistang nabakunahan maski wara ininin priority list. Dahilan digdi, sinugo kang presidente si Health Secretary Francisco Duque III na imbestigaran ang nasabing insidente asin magsumitir ng reklamo sa Office of the Ombudsman. Nanindugan ang Archdiocese of Manila na daing pagsuway o dainindang pigsusuway ang direktiba kan Pandemic Response Task Force sa pagluwas din pastoral instruction manungod sa Holy Week activities. Enot nang ipinagbawal kan gobyerno ang religious gathering sa mga lugar kan NCR plus bubble na madurar sa God Abril 4 o an Easter Sunday. Tinawanin doon ni Bishop Roderica Pabilio, Apostolic Administrator kan Archdiocese of Manila, ang right to worship kan mga paratubod sa iyang pastoral instruction. Daragdag ni Bishop Pabilio na ang nagkaigwa nin pagtiripon manungod sa pastoral instruction kung sa inapagkasunduan na magpaluwas nin clarificatory note mantang ipinagiramdom ni Pabilio na may principle of subsidiarity na ipigsusunod kaya depende sa mga lokal na simbahan kung paano ini ipapautob na itinao sa indang restriction o instruction. Aumento sa sweldo ang pangenot ng kaipuhan na aksyonan kan administrasyong Duterte. Base ini sa survey na ginibo kan grupo nga Tugon sa Masa o TNM National Survey sa ginibo kan Enero 26 sagod Pebrero 1, 2021 sa 1,200 na mga respondents. Nagluluwas sa survey na maabot sa kabanga o 47% kan mga Pilipino ang nagsasabing sweldo kan mga obrerong Pinoy ang isyong pinakakaipuhan tauanin atensyon as in aksyon kan presenteng administrasyon. Mantang 39% kan mga Pinoy ang nagsabing hababang presyo nin mga pangenot na barakalon ang dapat asikasuon kan administrasyon mantang 38% man ang nagsabing dapat natutukan kan gobyerno kung papaano mapupugulan ang coronavirus disease. Ipinag-orden ni Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff Cerelito Sobihana ang dagdag na naval assets sa West Philippine Sea. Ini matapos na makonfirmar na mantinido pa man giraray ang 183 na Chinese vessel sa Julian, Philippine Reef. Sigun kay Sobihana, kamauwatan kaning mapakusog ang visibility kan Philippine Navy tanganing masiguro ang seguridad asin kaligtasan kan mga Pilipinong parasira.
Dagdag pa ni Subihana na initanganing mabantayan ang mga marine resources asin ang integridad kan teritoryo kan nasyon. Sa ngunyan, pigadalan pa kan kaibahan sina Defense Secretary Delfen Lorenzana asin National Task Force on West Philippine Sea anak ang litrato kan mga barko kan China kung sain mahihiling na naka-military formation an mga ini asin mas dahol pa an mga ini kaysa sa nahiling ninda sa kadagatan kan Sulu. Bareta sa ibang nasyon, nakatalaan na ibalik kan Malaysia ang mga basura nga plastik gikan sa Amerika matapos hayon kaini ang bagong regulasyon kay United Nations o UN manungod sa peligrosong basura. Sigun kay Muhammad Khalid Zayani Sumiran, tagapagtaram kan Environment Ministry sa luwas na regulasyon ang mga basura asin day ining permiso na darahon sa Malaysia. Base sa regulasyon na napagkasunduan kan 180 mga nasyones sa larong kang UN, 2 taon ang nakakaagi na pigbabawal ang importasyon ng mga basurang plastik na difisil na ma-recycle para iwasan ang polusyon sa kapalibutan asin karagatan sa mga nasyon na pinadarahan kaini. Solamente ang mga plastik sanang malinig, areglado pa asin madaling ma-recycle na pwedeng o an may permiso ka nasyon na papadarahan ang pigtutugutan sa irarom kan regulasyon. Dagdag ni Sumiran na matapos ang investigasyon sa nasawing basura sa kainiibabalik sa Estados Unidos. Bareta sa Ladunin, Karawat. Si dating one lightweight world champion Edward Fuluyang kan Team Lakay nakatalaan na makipag-ampangan sa sarong matibay na laban sa laban niya kontra sa Japanese legend Yoshihiro Akiyama sa Abril 29. Si Akiyama, judo black belter asin UFC fighter, igwanin professional mixed martial arts record na 15 on 7, mantang si Fulayang igwamanin record na 22 Gs. Baka lang apod sa mga eksperto o kan mga eksperto sa siyensya asen teknolohiya sa kinaban sa bago nindang imbensyon na pansalida sa paha o belt. Skin-friendly ni may anti-slip rubber asin konvenyenteng gamiton. Iipit sa na ini sa hiksan asin presto, dai ka na mahuhurusanin sa ulog na pantalon o short man. Pati nga mga babayi, aplikable man ini, tanganing dai malaglag o maulog tulos ang mahiwas na palda. Istoryang naiiba. Si Elliot Sailors, sarong professional model. Pamusong-pamuso siya bilang magayon na modelo, sexy, bland asin talagang matindi ang karisma. Matrayumpoan sa iyang karir sa high fashion world dahilan para sige-sige ang appearance sa Harper Bazaar, Cosmopolitan asin Women's Health. Alagad makalihis ni nagkaperang taon, nagdesisyon si Sailors na bagohon ang karir sa modeling. Imbis na pambabae ang irampa, mga panlalaking gubing na an sa iyang pigbabandera asin matrayumpo man siya giraray. Pinatol ni Sailors an sa iyang buhok, tanganing maghitsurang lalaki. Tulos man siyang kinontrata kan Ford para magmodel kan sa indang menswear. Flashback. Marso 25, kan taon 1986, kan magpaluwas din Proclamation No. 3 ang bagong presidente na si Corazon Aquino. Ang nasabing proklamasyon minabasura sa 1973 na Konstitusyon, Parliament, Supreme Court, Office of the Prime Minister, asin gabos na national asin local position, asin nagbilog nin sarong revolutionary government sa raram kan piga apod niyang Provisional Constitution Republic of the Philippines. Yan ang kabilugan kan mga bareta. Sinurat patarabang tabang sa DZGB News Base ni News Director Edwin Peralta asin News Manager Mar de la Cruz. Sa pangaran ni June Napoles sa Lalo Technical asin Richard Astor sa IT. Ako po si Angel Mustaza ang sidong naging tagapagbareta.
Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, unya na aldaw, ang pabayanang giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DZGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap na kumain ng marami. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Sipulin muna po ang mga gamot at vitamins ng United Home. Tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin muna po sa bahay ko at sipuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin muna po para etsapuera ang virus ng United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Get in touch with APE. Send us a message at Facebook. Albay Power Energy Corporation. Report outages using DCOM at our website, ape.net.ph. Call us at 0908-677-3393, 0929-268-3904, and 0995-729-6332. Email us info@ape.net.ph. APE, your friendly dragon, bringing light in every home, delivering progress to every Ambalino. Good news mga kako! Muling magbabalik ang Alternative Healthcare and Healing Seminar sa mga branches ng Doc Alternativo. Kapag ating gumamit seminar, mas laking katuwaan at saka enjoy ako. Mas mabuti ang herbal kaysa synthetic drug. Maganda kasi yung synthetic drug wala na. Mga herbal ang ginagamit niyo. Huwag kalimutan magdala ng 1 litrong tubig, magsuot ng face shield at face mask. Kaya dadalo tayo. Maraming mga pa-promo. Ngayong March 27, Sabado, sa Legazpi City, beside Legazpi Public Market. Ang seminar magsisimula alas 9:30 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga at susundan ito ng one-on-one check-up and counseling. Kaya magpa-register na in advance sa mga branches ng Doc Alternativo na malapit sa inyo. Para hayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Di Cauredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbungan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303.
Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form, at makapag-set ng appointment sa inyong local Comelec office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021. Maraming salamat po. Maati asin mabata na origan, manukan, asin kapalibutan, i-Zeolite na yan. Ang Zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral, tanganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede manining panlinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar, arog kan salog, kanal, o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-Zeolite na. Ang Zeolite, mababakal sa Manson Hardware, Daraga ang Bay, asin hanapon sana si Casey Bermas. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex Workies yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Ditex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto na may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Jemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Radyo Balagon ka ito, DZGB ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 12:44 na, nin pagkaudto. An oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. New Maggie Magic Sarap, Dagdag Value Pack, may free 2 sachets. Sachets, bili na,
Bili na yan! Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nasa Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa! Oy, makapanibago na solo ako digdi sa magbareta tapos mag-iskaramusa. Oy, marahay na pagkaudto sa inyong mga tugang, nangurod to na lamang tabi, sa mga daipa, uno patigal at barang nindo, magkaw na. Ikaw, Tatay Jun, kumain na? Tatay, kumain ka na? Very good. Oy, ako po sa inyong mga kaibanan, solo muna ako, tas si partner ko, may tiga-asikaso da siya, iniwan niya ako sa ere. Nagbalos. Oy, bago yan, ako po sa inyong mga kaibahan, ang kagandahan ng South, bawal po ang kumontra dyan, bitter ang kukontra dyan. Ako po si Angel Mustaza, marhay na pagkaaldaw sendo dyan. Madali yun sa mga aldaw, Webes na naman. Otro Semana Santa na. Pero alang kawon manggalayon ang kaso ng COVID sa Pilipinas. Oy, basahan ko muna ining tiga forward sa ni Kuya Luwens. Sabi na, calling to all plantitas and plantitos of Albay sa March 28, 2021, that's Sunday, 9 a.m. to 3 p.m. Magkakaigwada po nin Baskog. Ang Baskog is Bicol Association of Succulent, Cacti, and Ornamental Growers, Albay Chapter, launching activity with lectures and workshop. Where inigigibuhon sa LCC Event Center of Tabaco City. Igkondukta ining activity to educate and inspire aspiring plant enthusiasts and advocate gardening for passion, therapy, economy event, even in the midst of pandemic. Kung paano daw po maka-entra digdi, please contact any of Baskog officers through their FB account. Pwede nung i-contact si Sir Jeremy Nasido or si MG Lauran Reyes or message Miss Grace Ann Bermejo at 0955-80-42735. Again, 0955-80-42735. Yan na. So, mga may mga plano, mga mahilig sa masitas, pwede ka mong mag-join dyan. Oy, marahay na hapon tabi Sir King Reynaldo, belated happy birthday sa imong esposa. Kanina, before ako mag-start, Tatay Jun, nakalala mo yung mga naramduman po nindo kan nakaaging aldaw. 'Di ba sabi ni Tito Renz, may nagpaabot sa iyan in concern kan mga langaw dyan sa Barangay Tambo, Legao City. Tapos kanina, before ako mag-start, nag-upload si Kuya Jimmy, nangunandang pagkaudto, mapa-interview si Kapitan Perlita Solomon, tanganing i-share sa tuya kung ano talaga sa totoong sitwasyon duman sa Tambo, Legao.
Tig-text ko naman siya, niya ko kap, maapod po niya ako otorotad taod. Aramon ta daw mismo, hali sa kapitan, kung ano talaga ini na-experience siya ninda. Kasi kung nailing nindo sa post ni Tito Renz, sa Facebook, Facebook account niya, talagang kung nai-imagine mo, pasintabi po sa mga nagakaraon, gari talaga siya isaw, na nakatugdok duman lang bagang sa stick. Tapos duman nagtutog doon sa mga langaw. Ilingon ta daw, tagari may tigbabanggit na purok na ano raw ang rason kung grabe ang langaw duman. Tatay, alin dito ang pipindutin ko para sa phone? Number? Wait lang. I-speaker ko na lang para, wait lang. Nagre-ring na po si Kapitan. Nagre-ring na po ang cellphone ni Kapitan. Good afternoon. Ay, hello po, Kap. Marahay na udo po. Si Angel Mustaza po ini sa DZGB. Live na po katangunan sa ISKARAMUSA. Yes, ma'am. Kap, makihumapot lang po kami kung ano po talaga so actual na sitwasyon dyan sa Tambo, Ligaw, manungod po hindi sa Langaw po. Iyo po, malangaw po talaga, madam. Pag during harvest po, kan duwang poultry. Sa 6-in-1 po, 6-in-1 na poultry, tapos na sinda, balingani po, naglaog na sinda. Yung kay Mountain View, ongoing po, siguro last day ngunyan, 3 days lang po sinda nag-harvest. Last day po siguro ngunyan. Takan pag dumami po sa Monday, kan pag-visit mi kan council, duman po kami, Monday pa po, igwa na po talagang langaw. Nag-igwa po kami pagbisita sa duwang poultry. Ang medyo po talaga may langaw digdi sa Mountain View. Apo. Kap, bako man ini oral daw talaga, parang pag mag-harvest lang, saka lang kayo naglalangaw. Iyo po. Pero after naman po, wala na. Kaya lang po, dahil man talaga madamatios na talagang dakol talaga. May mga party lang po na purok ng talagang dakol. Digdi sa kuya, sa party ko, madam, medyo diit lang. Opo. Based po, ma'am, duman sa pagbisita nindo duman, ano man po sutig, parang nakauron po ba nindo, ma'am, pag sa diri po kaining mga poultry na po ini? Sa Saro po, sa Mountain View, tag-surgery po talaga ang nakahoron mi. Sa 6-in-1 po is manager lang na pigdi-deny man nila sa indahali sulangaw ta. Tapos na nga sindahan paglinig. Bali po, sabi ko, ngani, nasinda magturuan. Kumbaga, sabi ko nga, man si manager, magtabangan na lang sinda, kung anong magibo maninda, kung mag-spray sinda, mag-spray, sa kada harong. Iyo po, suron me. Kan Martes po, napigbisita man sinda, kay Ribala ng kumampo sa sanidad, si Sir Chris. Bali po, nagbisita man kami duman sa duwang poultry na kaso hapon nga po, nagkaigwa na rin pag-spray, pag-fumigate po, tapos paging sa kada harong. Opo. So, purok dos po, ming uno. Opo. Mga pirang harong po, ma'am, ang harani duman and nakaka-experience na kadakol talagang langaw po. Ay, harani po, madam. Harani. Mga 10 meters lang, pababa. Purok tutuan. Day daw, ma'am, pwedeng day daw po pwede kap na, halimbawa, pwede ba ang tigtaram sa indo po kay itong mga tagsadirikan na poultry na gigibuhon ninda para maski na nag-harvest inda ka ato, may biteran ining mga langaw po na ini? Dahil naman po sa muya, madam, ni mga pang-spray ninda before daw mag-spray, pag-spray ninda ito, nasa halaga daw itong 9,000 plus. Then, so digdi po sa saruman, may igwa po talaga sindang, kumbaga parang pinakamabisa ng bulong ampig, kuya ninda, digdi sa 6-in-1. Digdi kay Madam Ivy man, sa Mountain View, bali ma'am, may pag-spray sinda ma'am before na mag-harvest, maluwas kan manok, kuda, after po kan pag-harvest. Igwa man po silang apply na na pang-spray. Kaya alam siguro ma'am na immune na siguro ang langaw. Pero ma'am, ay kapo, day man po siya halos oral daw talaga. Nagkakataon lang po na pag pwede nang i-harvest sa mga manok, saka lang po nagkakadakol kilangaw. Baka man po oral daw talaga, na-sustain.
Opo. Dahil man po talaga, ma'am. Pag during harvest lang daw. Lang talaga. Opo. Mga pirang aldaw, ma'am, hina-harvest ang ano po. So, pag siringkaan, pirang aldaw lang po ma-stay ang mga langaw. Tapos after ma-harvest, wala na po yan, no? Opo, wala na po, ma'am. Wala na. Opo. Ma'am, pangapudan mo na lang po sa mga residentes mo po regarding po dyan. Oo. Bali po, ang nangapudan ako sa mga taga-residente na ano po, ning hagadan sinda ning ning kung igwang pulot sinda dan, maghagad sinda, tanang ako man yan ini 16 na mapalibot niya sa kadarong na na matao sindang pulot hanggang unyan dai pa. Si Ma'am Ivy man po, nag-request man po sa duman sa Purok Dos na mag-spray man lamang sa kadaharong na bako sila madam na so si mayor ang nagagastusan man kayan mahalon mo po kaya ang pang-spray na iyan kaya dapat sa tagsagay naman mag-inguha man na mag-spray sinda sa kadaharong dayo man po ang request ninda sa mga harong duman na harani na mag-spray man lamang bako sa duman sa laog kang poultry ninda. Opo, Ganyar ko nga po sa mga kabarangay ko na kada arog ka ining sitwasyon, magrani sinda sa barangay, magpa-record sinda, tangaring kuya nanta, na legal yan, na pigigibota, kundi may mga may mga habo man, sabi ko, magpa-record ka mo sa barangay, tangaring niya kung maanuhan ta yan, sa mga susunod na, na mga problema, makuyanan ta na yan kung ano talaga ang dapat ibuhon dyan. Kung talagang dahil ninda makuyanan ang poultry na dahil mahali ang langaw. So, magimaman po kami talaga action dahil na sinda makapag-operate. Kung araw ka yan, talaga, mamirwisyo po talaga ma'am sa mga kabarangay ko. Opo. Nailing ko nga ni ma'am so picture kang tigpadara digdi sa concerned citizen kay Kuya Ren. So, ka-partner ko po digdi. Gari na siya ma'am isaw. Na po baga, na nagtugdun sinda sa mga stick. So, iyan pala na ma'am, nangaputan ka na lang po duman sa mga tagsadiri na maging responsable man sinda sa mga iniyo. Opo. Kap, salamatunun po and God bless po and mag-ingat po kay kamo dyan permis sa Tambo, Ligaw. God bless man po, Ma'am Angel. Thank you po. Thank you po. Bye-bye. Apo. Yan si Kapitan Perlita Solomon, Tambo, Ligaw City, na nagkondukto naman pala sila Tatay Jun ng inspection duman and tigkahuron na ninda sa mga tagsadiri na maging responsable man. Bako lang itong perming nagtutuga na papadarahan ngayaki, may tikataram sidang pulot na pag dinaog mo ito duman, pwedeng duman na mag-stock sa mga langaw. Ayan, bakit ayaw? Oy, marahay na udto sa mga nakantabay sa DZGB News Online. Sabi ni Ma'am Teresita Jacobo, good afternoon po. Sabi ni Sir Jarel Aranya, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel with checkered uniform. Sabi ni Ma'am Ruby Moratalia, hapon po Ma'am Angel Sulok, baga po ngunan, wara si Sir Renz. Pa-shoutout po kay Chris National, alapad sa Mauraro, Ginubatan, Albay. Thank you, daily watching from Brunei, Darussalam. May nag-text, sabi ni 8811, Ate Angel, ma-request po kami na maghigpit po ang public safety officers kan pagreparo ng mga jeep, tadakol po ang mga pasahero na daing naka-face shield. Amo nga niyan, ka mga nakaaging aldaw, nagkondukto na sinda nin checkpoint sa mga public utility jeepney, tapos sa mga tricycle. Kita man po na mga parabiyahe, mga nagsasakay sa siringkaan, data na po paghalato na masulog lang kita kaniyo, may mga checkpoint, i-ready ta na, gibuon ta na ining garik na kaugalian ta na, magsulog na ta ng mga face mask, tapos face shield, bako sa mga face mask, nasa kuko. Sabi ni 9264, hi Ma'am Angel, good afternoon po, keep safe always, thank you so much po. Sabi ni 1063, hi Miss Angel, please join us to virtual. Okay na po. Mag-join kami bukas ni Ate Ange. Sabi man ni 8446, Ma'am Angel, no aring tabi, giraray ma-lockdown ang bilog na Pilipinas.
Dakulo na po baga nadagdag na cases tapos may variant pa. Baad po umabot ang panahon na ma-lockdown pero too late na. Makatakot po kung umabot sa sitwasyon na irreversible na ang effect kan COVID-19 pandemic. Diyan tungkol sa lockdown, wala pa man sila na sinasabing magla-lockdown. Pero ang some areas sa NCR, naka-bubble plus sinda. Para day naman maglako pa or magtaas pa ang kaso ng COVID-19. Tatay pa din na! So yan tabian kabilugan kan kanina, Bareta alas 12 and sangunyan ISKARAMUSA. Sa pangalan ni Tatay Junapolis sa Lalo Technical, si Richard Astor na taga-Buyuan sa IT. Ako man po ang sinong nakaibahan, sa aga naman po kita mag-iribanan. Ako po ang gagandahan ng South, magbabalik kami bukas. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye and mabuhay. Dakol gibuhon? Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms